Body ciało od jutra w kinach. Przed kamerą Janusz Gajos, Maja Ostaszewska, Justyna Suwała, a za kamerą Małgorzata Szumowska, która jest już w studiu. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Kiedy przeglądałem pani filmografię dzisiaj, to tak zwróciłem uwagę, że film Szczęśliwy Człowiek opowiada o rodzinie. Film Ono, na podstawie pomysłu pani powstała później książka Doroty Terakowskiej, czyli pani matki. 33 sceny z życia. Taki dla mnie trochę przełomowy film w pani filmografii. Jest bardzo autobiograficzny. No i ten ostatni, Body ciało, wydaje mi się już taki odchodzący bardziej od tych tematów. Czy to jest trochę tak, że zaczynała pani od takich bardziej osobistych filmów, czego kulminacją były 33 sceny z życia, a teraz w Imię i Body ciało to już są historie opowiedziane bardziej z dystansem? No można tak to ująć, że jest to słuszna, trafna analiza, ale to też jest tak, że strasznie dużo elementów z jakichś takich intymnych i osobistych przenika cały czas do filmów, tylko te historie się kończą, tak? Nie da się jakby bazować tylko i wyłącznie na swoich własnych przeżyciach. To często wydaje mi się wręcz wadą filmów, więc myślę, że to jest tak, że część z tego zostaje, ale część już jest właśnie przekształcona przez ten dystans, przez doświadczenie i wtedy do tego kina się podchodzi inaczej. To nie jest takie jednoznaczne przełożenie ze swojej prywatności, tak? Tylko to jest złamane, przełamane, te wątki się przenikają. Pomiędzy jeszcze był sponsoring, o którym zapomniałem, tak. I sponsoring też mi się wydaje takim filmem, do którego historii miała pani dystans dosyć duży, przynajmniej kiedy go oglądałem, bo też przyznam, że dla mnie to był najmniej przekonujący z tych wszystkich filmów. Miałem wrażenie, że był bardziej... Czułem tam jakąś kalkulację, nie wiem, czy zamierzono z pani strony, ale wyszło to strasznie w taki chłodny, zdystansowany sposób. To nie była kalkulacja, tylko to była sytuacja, w której ja się znalazłam. Ja zostałam jakby wywieziona, porwana do Paryża, mieszkałam tam przez rok i nagle musiałam pracować nie w swoim języku, zupełnie z obcymi ludźmi. Było wielu koproducentów, którzy nie byli Polakami, tak, tylko mieli jakieś swoje plany związane z tym filmem, więc ja, można by powiedzieć, przedwcześnie znalazłam się w takiej sytuacji robienia takiego filmu, który miał być filmem z gwiazdą, filmem, który miał zaistnieć, i ja w tej sytuacji byłam za mało doświadczona i w tej sytuacji nie do końca się odnalazłam. Uważam, że i tak odnalazłam się całkiem nieźle. Ktoś inny mógłby kompletnie utonąć. Miałam tam współscenarzystkę, która była mi narzucona i nie była to doświadczona osoba i jakby było szereg komplikacji. Czyli ma pani na myśli, że to nie jest na pewno autorski film i że nie do końca pani odnalazła siebie w tej historii? To nie jest autorski film, to jest rodzaj filmu na zlecenie, prawda, zamówienie. Natomiast ja w ogóle nie żałuję, że zrobiłam ten film, bo ten film otworzył mi bardzo wiele drzwi. Także zawsze kij ma dwa końce, nie? No to nie jest takie proste. Ale to nie jest jakby film, który rzeczywiście jest bliski mi, tak? Tak, no też kiedy porównuję go z innymi pani filmami, to na przykład wydaje mi się, że podejście do seksualności, do ciała, które widzę w filmie Body, które widzę w filmie W Imię, które widzę też w filmie 33 sceny z życia, jest zupełnie inne niż w sponsoringu, który dla mnie był taki bardzo mieszczański w tym podejściu do seksu. Tak, myślę, że to właśnie też była kwestia tego, że ta współscenarzystka była psychoterapeutką i takie jak gdyby jej przełożenie wizji jakiejś terapeutycznej na seksualność człowieka nie było takie witalne, tylko było takie teoretyczne. No, ale też tak jak mówię, to jest wcale nie głupia rzecz, żeby gdzieś po drodze nagle zupełnie znaleźć się w takich warunkach i musieć coś zrobić, tak? To jest mocna sytuacja, która dużo człowieka uczy. Taka nauka przemysłu filmowego pewnie w dużej mierze. Do rozmowy z Małgorzatą Szumowską wracamy za chwilę. W studiu Małgorzata Szumowska, reżyserka filmu Body ciało, który już od jutra możecie oglądać w kinach. Przed chwilą mówiliśmy trochę o tym, że sponsoring był dla pani nauką przemysłu filmowego w dużej mierze. Kiedy przypominam sobie pani wypowiedź w Berlinie, kiedy dostała pani Srebrnego Niedźwiedzia, kiedy powiedziała pani, że jestem reżyserem, ale też kobietą i uważam, że to jest świetne połączenie, to zestawiając to z tym, co Patricia Arquette powiedziała na Oscarach, z taką wielką pasją zaapelowała o równe płace dla kobiet i mężczyzn, mam wrażenie, że coraz częściej, coraz wyraźniej ostatnio w branży filmowej mamy takie wypowiedzi, które wskazują na potrzebę równości genderowej w przemyśle filmowym i wydaje mi się, że to dobrze i pani i Patricia Arquette się wpisały w ten trend. Nie, no pewnie, że tak. Ja się super cieszyłam, jak zobaczyłam Patricia Arquette wypowiedź. To było jednak po Berlinie i się cieszyłam, że to właśnie coś takiego zachodzi. Przedtem Jane Campion jak była szefową jury w Cannes, też podkreślała to. No bo jednak jak się patrzy na to, właśnie a propos chociażby Oscarów, no to
na 84 lata były 4 kobiety nominowane do Oscara, a jedna dostała. No tak, To jest Catherine Bigelow szokujące, za The ale Hurt Locker. to są szokujące To jest dane. też chyba różnica między Berlinem a Oscarami, prawda? No W Berlinie wbrew pozorom tak dużo tych kobiet też nie dostało, bo... Ale jest więcej kobiet reżyserek z filmami w konkursie głównym, No z filmami teraz w ogóle były na 3. festiwalu. Były 3 na 19 filmów, no to nie przesadzajmy, żeby to było jakoś strasznie dużo, tak? To i tak więcej niż na Oscarach. A ja jeszcze są pierwszą kobietą od 65 lat, która dostała nagrodę za reżyserię. Także to nie są, to są dziwne dane, więc myślę, że trzeba podkreślać te sprawy i myślę, że to się będzie zmieniać, tylko no nie tak strasznie szybko, jak nam się wydaje. No też są zmiany w świadomości i zmiany w mentalności muszą zajść. Oczywiście, oczywiście miałem na myśli to, że po prostu Berlin lepiej wypada w porównaniu z Oscarami, gdzie ale oczywiście też Oscary, Oscarami. Ja w ogóle oczywiście super się cieszę z Oscara, ale polskiego dla Idy, Oscara dla Pawła, ale Oscary to jednak jest bardzo komercyjna impreza, niesamowicie medialna, ale bardziej porównywalna z jakimiś złotymi medalami w sportach, czy wygraniu w piłce nożnej, niż takim jakby festiwalem, tak? Festiwale europejskie zupełnie na czymś innym polegają. Także w ogóle Oscara czy Berlina, Oscarów do siebie porównywać się nie da, bo to są zupełnie inne światy, tak? To są kompletnie inne światy. Pani skończyła reżyserię na łódzkiej filmówce i jak czytałem książkę Moniki Talarczyk-Gobały „Biały Mazur. Kino kobiet w polskiej kinematografii”, ona tam dużo pisała o mizoginii obecnej w polskim środowisku filmowym i pisała o czymś, co feministki nazywają ukrytym programem nauczania. To znaczy, że w szkołach filmowych bardzo często jest jakoś taka podskórny zestaw zasad niewypowiedzianych, które gdzieś kobiety dyskryminują. Czy pani się spotkała z czymś takim? Czy to w filmówce, czy to w ogóle na przykład w polskim środowisku filmowym? Znaczy w polskim środowisku filmowym się spotkałam, w filmówce się nie spotkałam. W filmówce wręcz miałam poczucie, że na przykład Has miał do mnie stosunek, był bardziej ciekawy mnie, bo jestem kobietą. Kolegów postrzegał jako bardzo ambitnych i takich jakby spiętych. Jemu się podobało to, że kobieta ma luz, bo kobiety wbrew pozorom mają większy luz niż mężczyźni. I ja w filmówce nie zaznałam tego typu sprawy, ale później może w zawodzie, szczególnie może nawet ostatnie lata, powiedziałabym paradoksalnie, czuję coś takiego, że przez fakt, że jestem kobietą, jestem czasem traktowana z pobłażaniem. I naprawdę to odczuwam i aż czasem jestem taka zszokowana, że ktoś nie traktuje mnie wystarczająco serio, tylko ze względu na płeć, albo ze względu na mój życiorys jako kobiety, tak? I to już, to świadczy jednak o tym, że to jest jakiś problem. Niestety wiele kobiet, które mają osiągnięcia, z tym problemem się boryka. Wiem też to po swoich znajomych i przyjaciółkach. Z Małgorzatą Szumowską już pewnie konkretnie o filmie Body Ciało będziemy za chwilę rozmawiać. Rozmawiamy z Małgorzatą Szumowską. Body Ciało to pani najnowszy film, od jutra w kinach. Pierwsza rzecz, która mnie uderzyła oglądając ten film, to pomyślałem sobie, nareszcie po ładnych paru latach dobra rola dla Janusza Gajosa. Bo ja miałem wrażenie, że on w ostatnich latach grał przede wszystkim Janusza Gajosa i nie było że w ostatnich latach mi się wydaje, że strasznie długo, że to była lata. Nie było pomysłu za bardzo na niego. Na przykład w Układzie Zamkniętym grał taką rolę, którą grał milion razy. A tutaj mam wrażenie, że to employee go jest przełamywane taką ironią i sarkazmem. I to jest w ogóle taka rola pod niego, pod jego warunki fizyczne, takie jak on ma w życiu, po to, jakim on jest człowiekiem właściwie, bo ja go trochę poobserwowałam sobie i też właśnie widziałam, że on nie ma ról, że on tak naprawdę mówi się cały czas Gajos, a przecież on nic takiego od dawna nie zagrał, bo nikt mu nie zaproponował roli. Ja Nawet się zastanawiałem, czy Żółty Szalik Morgensterna nie jest jego ostatnią taką rolą w polskim kinie, wybitną. No właśnie o to chodzi, że jest. A to było już dawno. No to było z 20 lat temu. Tak. Więc Janusz Gajos, Maja Ostaszewska też jest świetna, oczywiście Justyna Suwała, a druga rzecz, na którą zwróciłem uwagę, ten film ma bardzo zdyscyplinowaną i precyzyjną formę i osobiście bardziej lubię te pani filmy, które właśnie są takie bardzo zdyscyplinowane i precyzyjne, poukładane, na przykład 33 sceny z życia, niż takie jak w Imie, które gdzieś bardziej intuicyjnie wymyślane są też na planie troszeczkę. Mam wrażenie, że szczerze powiedziawszy, że lepiej pani wychodzi ta dyscyplina. Może tak być, ale tak jak mówię, to wszystko się składa na jeden proces, nie? Znaczy oczywiście, że są reżyserzy, którzy na przykład, to jest w ogóle dość typowe, robią pierwszy albo drugi film i to jest wybitne dzieło, od razu dostają się do Cannes, od razu zostają dostrzeżeni, okrzyknięci geniuszami i powiem szczerze, że na ogół ich trzeci, czwarty film to są kompletne niewypały, piąty, szósty również, często w ogóle nie wracają do gry albo dopiero po latach.
I teraz są... To jest kwestia po prostu nagłego wybuchu i szybkiego wypalenia? Tak, znaczy i tak jakby zdezorientowania, że ktoś akurat trafi bez doświadczenia, ale ma wielki talent, intuicję i trafi, nie? I potem jak gdyby szalenie trudno mu w zalewie propozycji, które do niego przychodzą, jest człowiek oszołomiony, jest niedoświadczony, nie wie co i popełnia błędy, albo czuje się wypalony. A są reżyserzy i takich reżyserów jest więcej, bo ja kiedyś studiowałam sobie na studiach filmówce biografię z kolegami tych wybitnych reżyserów, którzy przy 7., 8. filmie dopiero dochodzą do jakiegoś takiego momentu, że te filmy naprawdę zaczynają działać, funkcjonować, one się sprawdzają. I takim reżyserem był Almodóvar, i takim reżyserem był von Trier. I jak się patrzy na ich CV, to oni przedtem, Haneke, popełnili wiele filmów, które doprowadziły ich do jakiegoś tam momentu, że dopiero robili ten film, od którego zaczynała właściwie się ich kumacja filmowa, można powiedzieć. I rozumiem, że ma pani nadzieję, że jest na podobnej drodze w tym sensie, nadzieję, że jest jestem na takiej trajektorii. No nie mówię, że jestem jak oni, bo akurat mówię, że są jacyś super geniusze. Ja siebie za geniusza, broń Boże, nie uważam. Też nie sugerowałem tego. Ale mam coś takiego, że jak gdyby moja droga jest drogą krok po kroku i nabywam pewnego doświadczenia. Dlatego ważne jest na takiej drodze popełnianie nie tyle błędów, co jakby dobra, nagle mam ochotę zrobić coś instynktownie, idę za intuicją, za jakimś swoją energią, a jestem bardzo energiczną, a za chwilę się spróbuję pohamować i myślę, że ta cała kombinacja właśnie daje efekt, a gdybym ja takie wykalkulowane tylko robiła, jakbym już wiem to tak, no to też chyba, nie wiem, wątpię, żeby to działało po prostu. Body Ciało to jest czarna komedia w dużej mierze, moim zdaniem bardzo zabawna, ale też bardzo wzruszająca, zwłaszcza na koniec, ale mam wrażenie, że wszystkie elementy, które się składają na tę komedię, ciało, duch, wiara, są jednocześnie śmieszne i potrzebne. I taki ton gdzieś pomiędzy pobrzmiewa moim zdaniem w Body Ciało, który bardzo mi się podobał. No tak, bo to wszystko było takie w połowie złamane. Nie miało być metafizyczne, ta metafizyka miała być złamana, ale nie obśmiana. Tu miało się chcieć płakać, ale żeby za minutę się móc z tego samego roześmiać. Jakby cały czas była taka karkołomna gra z tym, żeby właśnie ten film nie był sentymentalny, ale też żeby nie był wyśmiewający, żeby nie był metafizyczny, ale żeby dotykał jakiejś sprawy takiej ulotnej. No więc myśmy wszystko starali się wybalansować i nie było to, mówiąc szczerze, łatwe i bardzo dużo na montażu pracy Jacek Drosiu włożył w to, żeby złapać też ten balans. Żeby ten film nie poszedł za bardzo w tą stronę, ani za bardzo w tą stronę. Wydaje mi się, że tę równowagę udało się złapać. Body Ciało od jutra w kinach. Małgorzata Szumowska, reżyserka tego filmu, była z nami. Dziękuję bardzo.